No, lähme jalutame. Maaremõisa lastekaitsepäeval 1. juunil oleme siis siin pargis uues. Rahvast on päris palju. Proovime korra siis ilma mikrofonita. Enne pöörame tähelepanu sellele, et mis selle mänguväljaga eriliseks teeb. Virtsen. Võimalus õhuli liivakastis mängida. See tähendab seda, et kõik need, kes võibolla ei saagi iseseisvalt istuda, et saab mõnusalt siia selle kõrgenduse peale kõhuli panna ja kätega saab toimetada ikka. Siis teine väga vahva asi on näiteks seal taga on see väike karussell, kuhu saab isegi ratastooliga peale sõita. Nii et see ongi selles mõttes väga tore mängupaik, kus saavad lustida kõik, isegi need, kes ratastoolis on. Ja samuti saab ratastooliga näiteks siia selle mängu ja ronimis linnaku peale minna. Ja kindlasti proovid ise ka, minge vaadake need erinevad võimalusi, näete, mis on kõik teha saab. Aga! Nagu te näete, siin on tegelikult veel väga palju muid võimalusi ka. Täna meil on siin abis Fujitsu Estonia tore meeskond. Tepitage veel kõik! Ja Fujitsu Estonia vahva meeskond korraldab teile erinevad mänge. Saate lisata palli, saate saalihoki slaalomit teha, saate teha mängupargi bingot ja saate siin... See valge laud kapus. Kuskil seal saate ka teha ära arvamismängu, et saate panna käe kasti sisse ja arvate ära, mis seal kastis ees on. Ja oluline, et kõik mängudes osalejad saavad ka võita auhindu. Nii et minge kindlasti Fujitsu Estonia inimeste juurde ja mängige mänge. Samuti saab teha näomaalinguid, kus on Gerda. Kuskil seal on Gerda, kes teeb teile näomaalinguid. Siin lastefondi telgi all saate osaleda õnneloosi ja saate osta lastefondi meeli. Seal fundrendi telgi all saate minimesi ja majustusi ja allekokilt jooke ja smoothisi. Nii et teeme ühe suure aplausiga meie tänase päeva toetajatele. Fundrend, allekok, Orkla, Minimets, Pagikoba ja üks oli veel, kohe ütlen veel ühe. Ja Fujitsu meeskond loomulikult. Ja teeme neile kõige suure aplausi. Ja kui teil on võimalus, siis kindlasti lastefond on ka väga tänulik teile annetuste eest, kui te saate teha. Nii et kõik majustused ja joogid on teile tasuta, aga kellel on võimalik, siis palun kindlasti jätke ka omapoolne annetus lastefondi toeks. Et selliseid toredaid ettevõtmisi nagu täna saaks edaspidi olla. Aga noh, nüüd on palju räägitud, nii et nüüd... Lähme vaatame karu kõigepealt. Laste fond. Jaa. Ta karule. Lööb atsu. Lähme vaatame siia majustuse juurde. Tõsi. Smuutid ikka ju. Saad vett ka või? Okei, hästi. Ah,
Ah, siin on rassapanni asjad, jah? Mm-hmm. No, lähme vaatame neid mänge või? Või kus sa tahad minna? Lähme sinna, okei, okay, lähme sinna. Mullitavad. lähme. Anna, ma annan sest muuti minu kätte, siis on hea ronida. Aaron, sa oled vist natuke suur selle jaoks, mul on selline tunne. Yeah.